Анахарсисы номыл национ библиотекӕйы уагъд ӕрцыд Дыгъуызты Зӕлинӕйы ӕмдзӕвгӕты фыццаг ӕмбырдгонды презентаци. Литературон преми Булӕмӕргъ ӕмӕ преми Махдуг-ы дыккаг къӕпхӕны лауреат чиныгкӕсджыты зӕрдӕтӕ барухс кодта ирон ӕвзагыл фыст ӕмдзӕвгӕтӕй. Сылгоймаджы уды рӕзт, фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад ӕмӕ гоймаджы цардуаг аивӕй ӕмӕ уӕзбынӕй равдыста йе мдзӕвгӕты ӕвзонг фыссӕг. Уарзондзинадыл цы фыссы, хӕусы уарзондзинады цы-фӕнды судзгӕ ныхӕстӕджы ма зӕгъа, Цыфӕнды зӕрдӕскъуынӕн ныхӕстӕй ма спайда кӕна, уӕддӕр дзы мӕ зӕрдӕмӕ сӕйраг сысары, уӕддӕр дзы ӕппӕты фыццаг хъахъхъӕны ирон сылыстӕджы уды фарн. Махӕн нӕ туг сконд афтӕ у, ӕмӕ цыфӕнды стыр поэт, цыфӕнды стыр нывгӕнӕг, цыфӕнды стыр зарӕггӕнӕг хъуамӕ нырма хъахъхъӕна, скӕсай-иу ӕви сылгоймаг хъуамӕ хъахъхъӕна сылгоймаджы уды сыгъдӕгдзинад, нӕлгоймаг та нӕлгоймаджы бӕрзонд фарн мӕ бӕрндзинад. Профессор Битарты Зоя бакаст ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ уыдоны фӕдыл загъта йӕ хъуыдытӕ ӕмӕ фиппаинӕгтӕ. Тынг куыд ӕй зӕгъон, афтӕ зӕрдӕйӕ фыст. Цӕуыл хъуыды кӕны, уый фыссы. Цы йӕ фӕнды, цы йӕ хъӕуы, уый домы Ирыстонӕй дӕр ӕмӕ йӕ алыварс цыдӕриддӕр адӕм ис, уыдонӕй дӕр. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ чиныгы мыхуыры рауадзыны хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд кӕй бахаста профессор, философон зонады кандидат Дзугаты Къоста. Уый раарфӕ кодта фыссӕгӕн ӕмӕ ныфс бавӕрдта, дарддӕр кӕй ӕххуыс кӕндзӕн уымӕн йӕ хъуыддаджы. Абон мӕнӕ чиныг фӕзынди фӕсыл, ӕмӕ мӕ ныфс ис, уый сӕгӕдӕр нӕ дӕ фыццаг ӕхсӕв. Дарддӕр дӕр архай, главное здоровье, ӕмӕ дын дӕ цуры мах та кӕддӕриддӕр стӕм. Презентацийы ма хайад райстой Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ ӕмӕ банысан кодтой Дыгъуызты Залинӕйы хайбавӕрд ирон литературӕмӕ. Изӕр барӕсугъд кодтой Цӕгат Ирыстоны артисттӕ сӕ музыкалон номыртӕй. Ӕвзонг фыссӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ ныфс бавӕрдта, дарддӕр кӕй кӕндзӕн литературон куыст. Гайты Анна, Кокойты Алыксандр, информацион рауагъд Абон.